Evaporator kual thu tawm khat gen nuam hang ei maw. Evaporator kual i cih ciang a votna, inn sungah a vot a kingah nadinga a sa teng khaihkhiatna mun, a sa teng kikaihkhopna mun pen evaporator kual hi inah. Tua pen hih bang dan ko a bang hi leh hiah a nuai pen a om amah downflow kici inah, huih a nuai kimutsuk ahih cianga downflow hi inah, upflow te bang pen hih evaporator kual hiah a tung a om ding inah, a nuai pana kimut to ding. Tuate pen upflow. Hih pen bel pangka inah a nuai a mutsuk ahih cianga downflow kici. In hih pen evaporator kual hi inah hiah freon line, line set ci inah copper line nih om maw. Hih pen a high pressure a sa hi in, hih pen low pressure a vot hi inah, a niam lam, pressure niam lam hi inah. Hih gel pen hih sungah a kizom hi inah, hih leh inn pua condenser pen a kizom. Tua hi inah a sa le vot pen tua hih gel condenser le evaporator in a na sem inah, tua teng sunga mihing sihui dana, sisan a kipei dana tua kipeipei hi inah. Tua pen hiah pangka in a mut tak cianga hih sungah a lum le vot pen a kitei kawikawi hi maw. Inah evaporator kual tawh kisai a kitel zero ding inah, honsa khat nei ing inah tua en ni. Hih pen denai i lah evaporator kualpi hi inah, hiah a screw tawh maw, hiah lemtaka kikelh a bungpi hi inah, huih pen hiah a tung pana kimutsuk zong hi thei, a nuai pana kimut to zong hi thei. In hih pen a sin hi inah, dena hiah insulation tawh kituam hih pen a low pressure lam hi inah, hih pen high pressure lam hi maw. In hih a sungah bang om hiam, kikoici om hiam, bang hanga filter thuah kul hiam cihte tawh kitel nading inah hih pen phelkhia ni. In hih pen a lui mahmah, evaporator kual lui mahmah hi inah. Hiah keksiau gipgiap kei hi mai inah. Hih pana a huih, freon tui pen hih pana compressor pana, condenser pana hiang pai inah, hiang lut in. Hih pen bel amah tanglai a R22 te cianga hiah, hih pen capillary tube kici in, hih pana a zang neuneu, zang neuneu a kikhaihsuk, a kikhahsuk hi inah. Tua teng inah a freon tui teng inah a tawn kawikawi hih tengah hiang lut in, hua pusuak in, hiang lut in, pusuak in, lut in, pusuak in ci dana hiah a kitawn, a bangkim a hiah kitawn hi in, hih teng khempeuh a tawn ding a kibawl hi in, tua a freon tui teng inah hih teng tot tak cianga a lum le vot pen hih tengah kitei thei hi maw. In filter khong i thuahna a hang pen hih teng a nin ding kideih lo ahih mana kithuah hi inah, hih tengah a filter thuah kei le hang a pualam a inn sunga i nin teng, a nin teng hiang tu ding inah, hiang bang gawp dingin hih teng pen puanza tawh kituam mang bang leuleu ding ahih cianga, hih tengah hih teng siang thei kei leh, pangka inah huih a mutmut zonga, a sa le vot pen hih pana kitei khia thei lo ding ahih maninah, hih pen a sian mahmah ding kul inah, hih thei le zong kum khat khat vei bang en zel inah, kisam le zong sawp zel ding kisam hi cih tua. Hi inah hiah, hih bel a nuai lam, a nuai lam hi ngel in hih pen. In upflow te bang ahih leh a huih pen hih pana a kimut to hi inah, hih teng pen i cih taka nin hi mai inah. Tun hih bel hih lam siang ahih tak ciang hih pen downflow hi ngel in cin, a tung pana kimutsuk ahih cianga. Hiang kimutsuk ahih cianga hih teng pen nin ta. Nit bel nin la lawmlawm kei hi lian mang bel. Ahi zong hihte nin nuam mahmah. In a keh theihna munpi pen AC ah, AC system ah a vang a keh nopna tam zaw pen hih kualte hi pian. Hih kualte sung zong hi thei, ahih kei leh zong hih teng, hih dana kawina, ahi a welding, a brazing kibawlna mun teng khawng vang nuam mahmah. In hihte zong a van tak ciang, a huih om loh tak ciang, huih a kiam tak ciang inah sit le hang spray bung tawh kap inah, bubble tawh, saban tui tawh kap inah hi le hang, a vang om le tua hong phuan seuhseuh ding ahi ve. In tua mun teng a vang hi cih tua kithei. In hih pen evaporator kual a cihcih uh hi. Hi phot in ci leh, AC tawh kisai pen tua ciang i khah theih hi phot in cin, a kisam om le zong kithuza zel ni in, kidong zel ni in, kiho zel ni inah, ken zong ka theih bangbang hong hawmsawn nuam ing inah, A thei pen, a pil pen, a siam pen cih bang dan zong hi keng inah, i theih sunsun kihawm le hang khat le nih in zong phattuamna, phattuampih thei ding i ciang cih lunggulhna tawh hi inah, dotnop mai zong kisap khatpeuh om a nong dotnop uh leh ka phone number pen 9189069274, 9189069274 hi inah, ka min pen Mangpi Vung Lian Mang, Daniel Vung Lian Mang Tangpu ahi. Lungdam mahmah hi inah, tua ka channel hoih na sak uh a ahih leh tha na ngah uh leh like le subscribe hong piaksak un, ka lungdam mahmah hi.